Девочки, ну что вы думаете? Все эти люди приехали на рынок, а там получается какая-то карусели, в общем, какой-то праздник, рынка не будет, и поэтому, собственно говоря, сейчас буду планировать то, что буду делать, потому что в мыслях было поснимать что-то на рынке антик с вами, да, там потусить, посмотреть. Я, кстати, в новом плащике, девочки. Вот. И, ну, об этом потом поговорим. Поэтому не знаю даже, что буду делать. Что-то сейчас буду придумывать. Девочки, ну что, пришла я завтракать в мое любимое местечко. Девочки, забрала я, наверное, вы слышали, да, мой заказ? Не хотела хлеба, но семена цереалис, это семена злаками. Сейчас мне принесет петуху, посмотрим, потом петуху, позавтракаем, и потом, я думаю, двинусь, я сейчас вижу море в маленьком Парагале, думаю, что пойду на набережную. Знаете, я такое интересное решение сделала. У меня же такие обычные, спортивные, здесь множество флагов разных стран. Я подвязала вот этим платком Донна Карен, и мне прям чудесненько. Такой стиль очень симпатично смотрится. Можно всегда экспериментировать, делать разные такие всякие штучки. Поэтому смотрится. Я взяла мой кулон сегодня, который я вам показывала в видео с цитринами аметистами, и надела два браслетика. Вот, все, колец я надевала, мне не хотелось, потому что был уже перебор. Все, девчонки уходят, хорошо, шума не будет. Не знаю, насколько видно, но там вдалеке в Прокаляне, по цвете море. Это шикарно. Думаю, заказ, девочки. Хорошее местечко, с хорошей музыкой. Сейчас изгрим. Две кофе, а две кофе с моих все нет. Такой облом, девочки, с рынком, что не говорит. Слушай, тут тоже столы не мой, грязные столы. Это я не знаю, мне второй раз, вторые выходные. Я была в другом месте, тоже пила кофе. Тоже со столом была проблема. Не вытирают. Ну ладно, не будем. Так, у меня начинается. Я снимаю все. Кофеек у меня, кофе. Здесь у меня петухус. Это я не буду кушать вторую часть. А вот эту самую тоненькую сейчас я съем. Это света сериали. Свежий томат. У меня оливковое масло уже. Одну я полила себе на хлебушек. Унцита, ну? Си. С унцитом, девочки. 18 карат золотишко. Ну, интересненькая. Интересная модель. Красотища. О, красота. Такой отсвет, просвет. Красота просто. А
amatista, no lo tengo amatista. Sí, cedrino, así también me gusta. ¿Amatista es esta linda? Sí, sí, sí. Yo lo sé. Lo tengo en la casa mucho así, bueno. Bueno, esto pulido bien. Sí, pulido bien, exactamente. Yo quería en plan de este, en esta forma. Cualquier cosita que necesites. No. Завлёк меня, он девочки завлёк. Rubelita. Uy. Las tienes de varias formas. Las que tienes con el collar, bien, вот это так, такие недорогие экземпляры, но тебе меня приятно, как все это трогать. Какая красота, боже мой. Прелесть какая вообще. Niña, es agua marina, fíjate, no es este cuarzo, está puesta agua marina. Hay clarita, hay más azulita, más. ¿Es agua marina? Uy, esto es agua fíjate, marina. Yo pensaba que es misma. Es increíble. Con la luz parece de cuarzo. Sí, parece. Porque, bueno, agua marina. Sí, sí, sí. Sí, es un placer. Además, cuando te gusta lo que haces, exacto, te va a dar todo el beneficio y todo. Totalmente. Al final vas a estar muy rica, chiquilla. No sé si está rica o no, de plan de... La verdad rica, es que rica ahora para no dentro, estoy... rica como persona. Ah, sí, pero sí. Te deseo más económicamente. Muchísimas gracias. Porque aquí hay acumulación de mucho... Mucha energía, ¿verdad? Sí. Pues muchísimas gracias. Sí, sí. Seguro. Bueno, lo que yo quiero es trabajar con ellas, o sea, en terapias y como gemoterapia, ayudar a las personas a través de las piedras. Así que... Es ese camino, a ver qué. Al final, девочки, так помарин. Increíble, no sé, yo pensaba que es cuarzo. Yo también, es pero, que la luz parece totalmente. Pero sabes, de entrar ya me atrae. De entrar, cuando, con ¿sabes? Tanto cosas, es sin explicar. Es que no tú eliges, ellos te eligen. Ellos te eligen. Ya estás así y no sabes por qué. Ellos te eligen. Imagínate estar cada día aquí que me están eligiendo 50.000 cosas. Dice mi jefe. Yo lo sé. Tu sueldo, o sea, te estoy pagando con piedras. No, escúchame, yo estoy en una joyería, yo lo sé perfectamente porque tenemos cosas preciosas. Entonces, salir de trabajo sin compra, eso hay que tener. Yo no la porque tengo. Yo ya me he apartado mi cristal líbico de Egipto que me llamó el otro día y una piedra chamánica. Esta chamánica, este va. He cogido esta porque es que sigue manteniendo la arena del desierto. Sí. Y desde que llegué me llamó esta. Y además se ven las burbujitas dentro. Y eso significa, o sea, esto es una tectita. Y es una de las cuatro piedras del desierto.
porque son meteoritos que impactaron sobre la Tierra y los pedazos salieron al espacio y volvieron a entrar. Por eso tienen esta textura como tan vidriosa. Y para saber si uno es de verdad, tienes que mirar las burbujitas de dentro que captan como la velocidad del meteorito. Y yo estaba enamorada. En Bukhara, pero me da igual. Porque es una pasada. Estas solo son 100 euros. ¡Madre mía! Increíble. Tú no sabes cómo está el patio. No lo sabes. Y me llama muchísimo la atención. Y estas son siempre, no me lleves en la vida, por favor, porque entonces ya es mi perdición. Yo mi familia ya la tengo enganchada a la tienda. Tráeme esto, tráeme lo otro, tráeme no sé qué. Chan, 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 chan. ¿Me vas a hacer un examen? De Andrómeda. Mira, Arcturia era color amarillo, como si fuera el chakra del plexo solar, ¿vale? Y era una alienígena, es decir, tenía el cráneo hacia afuera. Y ahora, un chico lo tiene grabado, empecé a hablar, y de esto, no sé qué, Egipto, no sé cuánto, no sé qué, y me grabó, y cuando yo me escuché, flipé, porque en un momento ya no hablaba yo, era como si alguien me hablara y dijera, eres capaz de todo lo que quieres. Era como una torre súper alta. Yo subía, yo decía, pero ¿cómo voy a subir a la torre? Subía a la torre, tenía como unas ventanitas así súper altas, y desde ahí era como si algo me hablara. Y empecé a llorar, pero a llorar, y me desperté y seguí llorando. ¿Qué me acaba de pasar? Que no veo, alucinante. ¿Qué te ha pasado? Es que somos mucho más de lo que vemos, sí, así que cuando ya empieza, ahora que toda la frecuencia está subiendo, que te guíe. Vale. Y luego si te gusta lo que te... pues igual te pongo en contacto con ellos, y es un grupo entre España y Latinoamérica, y es uno super más avanzado que hay ahora en el mundo. Pero lo que te van diciendo es como, ¿what? Entonces, si tú tienes todo lo que está, tú anclas la energía. Ajá. Aquí. Porque si no, no se reparte. Uh-huh. O sea, por ejemplo, en estos días estamos en resistencia energética. Una parte, a lo mejor te pongo en contacto con ellos para hacer un curso. Tú, porque... según lo que veas en mí, tú me dices esto, lo otro o más allá. Sí, pero bueno, si quieres empezar para ver qué es. ¿Y cuánto es? Pero te quito todas las entidades que eventualmente tienes, porque todos tenemos entidades. Bueno, no tenemos. Es que... pues es limpiar de las entidades si hay, y luego limpiar el cuerpo emocional desde la niñez hasta aquí, hasta ahora. Uf. Eliminar todos los bloqueos emocionales, eliminar todas las interferencias en campo áurico, si hay egregor, trabajo de magia, ataques psíquicos, larvas estrellas, todo eso se quita. Eso es lo más. Yo ahora, porque hoy he dicho que estoy de vacaciones, pero esta semana lo estoy haciendo, y entonces Y según todo lo que he investigado con mis profesiones, yo era una de las que ayudaban a cantar mediante el canto. Es decir, yo hacía como los cantos y se quedaban turnados. O sea, un niño que tengo dentro de mí como una pequeña información de la que estoy haciendo.
¿Por qué Egipto? Sí, porque si te dicen todo ya...